andoona a salmakoro maka dalna jumalin fu refna waxtu ɓetik bo ɓeta ɗakna radio témoin fm 107.0 nu mbuganga bug na waxtaan le numa bi 88 628 03 00 88 628 03 00 docteur fa Aliou waaw fogole sereer nana giloxa in radio 107.0 mek ne résidence maris i ndako xida jumaling ñal xar baxay fo ñal ɗik mbaro mbamir fo fogole nan giloxa in kam saax le fo gila saax simna o fogole sereer fop nanan giloxa la radio 107.0 nda bo i ngel na ɓata simin ne rek e i ñanan we andoona yee de adoxu roog o yaal oxe jegna fop a waag fop a yel fa lang tok den to o njeko ndana adwana den we andoona yee ga da njir a ndef no hôpital ke mbit den ndef no pin ke xeɗan roog o yaal oxe jegna fop a waag fop a safara jangaro den we andoona yee o jafu ka fara den a ciñ da tooñ mbit da tooñel xeɗan roog o yaal oxe dontana den natu faaga tan rek jumaling fu refna i ndako xid meke na 107.0 la radio de référence no ɗap mak ne na xoyel njoktor fo sereer we nan gilox en asinig bo ambe fo gilasa e i ndako xida xe koy njego dayo ma ko la andona ye yakarama le i soɓa nuun no jam i mbokato to mbiyale nu mbañu nak on cosane in yam bexe i njege ale i mbokator to mbiya leng kaga taxu i ndako xid mene rek mbaro mbamir fa nuun njoktor fa nuun to kam lay ke i njoktor ka yasam i njogolin to i njogolangan ku i mbofitna ten yasam i ngotit ten o njiriñ nda naga i mbika rek ndet bo saax mak la simna xe andoona yee te refu Ablaye Ndior fa Lamine Diouf e da lay ine xana simna ne in we andoona yee o way yokorta no commune na fop e reta bo kam saax la rek simna xe andoona yee te ref yaal saax la Ibrahima Diouf fo rewum fo teem e da simna nam wa andoona yee o way yokorta saate fa gidma oxu andoona yee ko laye kaame rek to andama le xam laya nuun e xe koy ga i njego kenoro maak oxa andoona yee o seereer o a ñoowa ceereer a ñoodanda ceereer andama le nu nunganga in nof ke nuun yakarama le xan i ngotit teen o njirño maak parce que kam laya ye kilifa yo kam laya ye kelfa yo kam laya ye a salmakoro kam laya ye a ɓaaxo to kam laye o leng nage jega ngeluma simin bot ona jawa a tooñ jikooxa bo xelona jikooxa ñaami bo fut fo may im dako wa leya nuun rek ke i mbaɗ ka gila sax a jega mene no fogure sereer we nuun way nan giloxa la 107.0 waaw
mi de xolo ama xoxas yam jega ñaan le fa fayay maga mberka simno xe andone ter fu Ablaye Faye xaga fapo simna Ababa Saliou Seck fa imam Ibrahima Ndior simna dena paxa simna we andone den defu yaay makka nar Senghor xe dena wod fo bal e simna xe andone ter fu Ndey Ndior fa Khady Jaga Sen fa Sar Sen simna xe andone ter fu Fatsi nda maire Dubaay wagirongo wecc waga way nan gilo xake andone ter fu émission njoktor simna xe andone ter fu awa yum paño ne nda chéri Talbiya o xaga no xel mbat me simna nga paxa fa Fatou Faye madame Barji na rogo yalo tule ndax rogo yalo e fiyana in jam a fi jam na sate fa fi na adna fa anda male xe koy ka ref ka émission na andone émission na ref ka émission ala dawme parce que oxe i ngurna te fodu naga wiin le bes ne magna o yaal mo fodrita nda i yoon fo Usu Njool rek nga den we andone den fogole sereer na nunga in nof ke den na 107.0 Jumaling fo ref no ɗaap maak ne o ñoole ka faga simna a Mamadou Faye taxu bo jare keco simna a Mohamed fa Pa Issa nda dene simna na mo ɓasil ne fop o ñoole ka faga simna a Djibi Ndiaye fa Dibo Sarr mexe simna Oumou Kalsoum Sène fa Ami Sène madame Bakhoum Aïssatou Diouf jangi kike wo jegun radio 107.0 begal yo ba ajur ka e i ndef meke na studio 91 ajur ka ndax i ndaaw na barke dene mbaro mbamir fo o fogole sereer yey fa mbaaw iyo mbaax simna aya saklin mexe simna nga paax simna Edouard Chéri Elisabeth iyo mbaax Daba Ndour Marie Joseph mexe simnang Chéri Joseph ona men warsak yaayum tena ñaaca me fi barke fa o keñe yaaya jega doole me keñe Njeme Ndior simna nama Bara Jean-Marc ñilani no way nan gilo xa émission ne oxu jeguna welo sonna duniya to tumaranke kiro anda male commencer a fuli mexe dawa message bo jigen sor na ten ne Moussa Ndior mexe simnang meri mena mak me nda Djibi Fayin Joseph Ngor Gueye Ousmane Fayin Maurice Fopole o yindu nga nof ko den na 107.0 xellona lamta dano Ndey Tako Diouf madame Gassama mexe simnang o xaxa bo université o kiina jayome nda suto kim université simni mo xe andone o xaga no xeyel Kori Diouf fa Mignane nda Aliou Faye mexe simnang Vous écoutez Témoin FM 107.0. anda male i yona nga fo Usu Njool rek après xat i ndox no kene roxe nu andok salma korale i ngurna xe ano bo i ngel na yo da ɗaap ne kin fin na yayo fe yangi fa fanano kin fin ne fa po fe yangi mag no kin on def no kin me chigen no kin moy to xitew no kin no kor no kin xalal no kin yamu ñoole ka miñeer to doole ka faga o ñowole ka minière to dole ka faga baxañaan me baaro siis muñito dam loonaro ba xañan to ba sis me kaga taxu i ndet ngotana nuun a salma koro maak ndebe xañane Cissé ta leyame gari bom gar meke i njoktor ngajir fo ke andone te jegum fo fogole sereer na nan giloxa xam jaaxlandam bila ñoole ndiki jaaxlandam parce que kam leya ye ona yasa etin no jafof jegeer we nam de mbika ngañaan ne ka mayoot coxodil ne ka mayoot jango kin bisin siri metanu mbe nda Ibnou Kape alame simnanamo kena roxe to yawa nda Yaya Goudiaby Chéri Xemes refna me den fopo we nan giloxa la 107.0 roog me to muña yam doole ka faga gimi roog me to muña
dole ka faga to gimi rog to munya yaga dole diga nga yakaramale waga no khajrit fo fogof waga la sin fo fogof jegno kinde ne fafa to ne fafa. Vous écoutez Témoin FM 107.0. Fanga ya liwil ba nyakiro tigna dunia. ñakro tigna dunia imreta bo gambe rek ga e topel maga na Facebook fe xene andone telefu ndey kumba ale o xena gilo xanda xe andone telefu Pierre Marie Senghor xay bo keur ayib chéri ndel ma xisim nang nda koy xam simno xe andone telefu Thomas Dakin Sar o xay bo école Ensowa simna Akhadi Fall Sonko nda Adrameli 3e bat ma xisim nang paxa astu dien séri Abdourahmane Faremon Sen Mamadou Sar wagin mo ndam retanga bo brigade sokon so maga xe andone telefu Pape Sen ala me o xey top Facebook fe andone gilo xa la radio 107 Hano ref non de pado Doragal de dalay gaay yonu ndaw dal du gaaw simna le commandant du brigade des sapeurs pompiers Abdourahmane Diouf nda koy xam roko njanjay simin janjay fop simno taw mako xano xel nga Diouf maga série Aliou Senghor wagi dong wet denin roqe fayin série Ndoura me simna dena pa denin François yin waga way ma andone terefu njanjay Fatick anen gilo xake andone terefu émission Njoktor waya ñole ka faga den taw bo jare xecho waaw te taxu bo jare xicor naga imbi ka rek la nune koy inwe meke na radio 107.0 nan gilo xake andone terefu émission Njoktor fo fogole sere nan gilo xa in kam saxle fo gilasa xe koy inje gasal mo koro makala andone te i nguru telefo xa andone serero a ñowa cerer a ñodanda cerer a ref kilifa fo mak anda male a andel me andone a sinig bo ambey a ande maga me andone terefu gilasa aussi a ande maga e indet ngotkin leyne koy ga i mbug koy mof norong meke no dap mak ne andone a salmo koro mak ke nangata men o waro wago fambi fo fogole sere nanen gilo xang e o leya den ke andone koy te akatoxo dambago njegi teno njiriño nga andone o feto la fet parce que kam leye cosaan fo aada sereer e o buga nga xembando kiino xe e xembanden no jiko xembanden no posum xembanden no fum bo pare sogo leyane ñowi cosaan fo aada sereer ndi koy andama leye bo i ngel na commencer a ɗaap ne e ga i ngaj ka nuun fo a salmo koora makale andone te i nguru xe te leye in te refu an mete jaƴitna kete akatooxna e i ndako xid no ɗaap ne o kooro xe in way yong nang in way njaɓang a refo jeriñ no adna fop wa joko njal o koroxe ne laytanona ne roktona a refa a toka mosula andone roktano naga nda koy o koroxe i mbagarong le parce que lamit ne a dega nga rek xan wiin mbuxanam parce que a mbugo ando xita refna yam yakarama le yen publicité umatige Facebook yakarame xa qoyta xe fa xa message xe daw ma amay ten trop nda koy o jugo bo i ngel na commencer o dap ne o ñes na ino ndiko nduluñ no xaro yo no xa rek bo wiin mbago an kene cunga den parce que roga taxa koy après a janges kan destin es o retescar do no in ref armée fi 2 ans fog no ke la classe 89 2 189 yen xatma aussi armée retum gendarmerie gendarmerie aussi andame Vous écoutez Témoin FM 107.0. no société maak mene fo société internationale
ke layono ko rexe ndour a jega solo yakarama le e ñesna in teno ndik puisque mi feke xuronga andam me ɓerona yakarame kam saax le fo gilasa re u xa ando naye a mat a meen président de la république o etanole e saqi ando naye te refu karange inor maga ɓera me ando naye te refu états-unis allemagne in fop ɓera den maga to andama le waxtan le xe koy ne ke ta jobna te refu ke ando naye kena yoga o yoga o nanangan te refu sécurité wa kena yoga koy andama le e a maya trop koy yakarama le sécurité mom o waxtanangan a waxtan en grosso modo e a refa ka ando naye ka yaajna mais i mbaxtanangan bo pare yakarama le xan i ndok kam fe bo ndiko ke i mbugna nawo dal i mbago yoɗnin bota futoxit parce que wiin we a ngoya xam a leyame oxe xurona a salma koora maka la ando naye koy e roog moƴu yoɗna nene in bo ke ando naye kene refu xam-xam fen xooxle te xaajrin fo o fogole ten sereer parce que kam leya ye o yas koy ko rexe ndur fata eta no jafof yakarama le bo xelona reta gila saax mbito reta no wiin lakas etino fogof sereer parce que fogof sereer a jega wa ando naye a soxla a den ten nda yit xe andama le c'est ke i mbaxtanit ka ko rexe ndur te refu ke ando naye de sécurité nda bo i ngel na commencer o ɗaap na rek ci yamo ndiko nduluñ im dakoxid waaw o fogole sereer aca i nan giloox xe ando naye te refu geej juuf rek ke ta leyna na cang i ndakoxid la radio 107.0 lama nune xe ga i njega salma koro maka la i ngurna ane el Amadou Latir Ndour a refa consultant la ando naye en sécurité yo nda xe xan i ngara waxtaan ke ando naye te refu garde rapproché fo o njirñum warta bo me ando naye te ref sax le jegam rek soɓ maga o tew mako xano xoyel Dibo Faye fa Awa Niakh tam sur Thior Serigne Mbose maxey simnang simna a Ibrahima Ly nda Cheikh Sarr fa Yaya Diallo wagimo wecce nuun andama le a yogale i mbaxtanta koy bo i ngel na ndoka mi fo kenoroxe mi no waxtaan le a jega salma kooro maka la ando naye roog moƴu a sereero a ñoowa cereer a ñoowdanda cereer a ref kilifa fo maak kam cereer ne a ref oxa ando naye xaƴa sax a jega ka fadna xa kiir xarɓeen ɗik gila sax nda taxe ta mo in cosanum andama le koy ka leye koy Aliou ke o fiya njoktoor ne bono ngel na ndoka no waxtaan le bono ndoxa waxtaan le xam daxana nuun no sogo ndok no waxtaan le andama le ta mbamir xan i ɓekin nu nan ke ta ley ka i ndakoxid o fogole sereer nanan giloox in radio 107.0 aca rek in nan giloox oxe ando naye xan i ndok nin kam émission ne te refa salma koora maak ne leyta numa nuun a refa oxa ando naye a miña gila sax nda taxe cosaan fo ada sereer mo in e nges fokiran no kaga jala nges fokiran no kaga ñaƴa nges fokiran no kaga leya a leyame Aliou Badou no ku xoya xamona te ref cosaan fo ada sereer te ref ñaal te refo yeng xam jeg o ɗayo la ando naye xam gar soɓidong ten te ref kilifa maak fa ando naye roog moƴu Sénégal a andan sereer a andan Sénégal anan a mbeye anan nda o kooroxe koy ga i ngaƴ ka nuun fo o kooroxe rek i ndok nin te laya nuun te ref an ke ta aqatooxna fo mete ɓeerna a jeg lamit ka ando naye i lamtin te daxanina in ke ando naye te refu njoktoor ne i sogo ndoka fo o kenoroxin o kooroxe in way yong nang oui Diouf a ñoxo baye maxey simna nuun joka nuun na njal na moofale a leya Sénégal fop koy njape no wiin in we andoona yee den adooxu no tiganam ñaal coono tigi ke i ndok nan ke sumu ke i inoritna xeɗa koy fopa faaf
a xeeña ke fo a yiifa ke a ndako ndamir yaam Sénégal moom oxu layoona ta lay in bugu xoox leŋ kuto o leŋ waagirano gef ɗik o leŋ waagirano xaaj te ref ndigil i ngeɗa roog fo pangool a ndako ndamit ne da ndamtooguna faak fo feede faak simna o fogole fop waaw koroxe o fogole fop owey simnang ndik koy bug am o koroxe bo i ngel na commencer a lamit ne rek o lay in wo ref an mais genona fo ke aqatoxona i sogo ndok no ke ando naye te refu lamit ke koroxe yo maxene Waly Faye moƴo andel na wa bañ rimel no saax la ɗuɗam maaga no commune Diouroup yox mi koy o jego ɓiya Senig refum miñaam gila saax tigi reɗu maaga Finlande jangta maaga a canga ke mbagum lay me xan jalo ndik bo nene gatidum ye gatiduma itam jala meke ADIE agence informatique de l'État yaga sa refafule agence yaga direction informatique de l'État yo a subtel agence informatique de l'État so inor maaga ref xe andoona yee ten reɗu kelfa no ordinateur ke système ordinateur ke andoona yee den refu SENA commission électorale nationale autonome waaw o koroxe kaga jega solo im dako laye ko bug cosaan ñoodandan bo andamale a jega groupe maak la refna a sinig sax groupe la ando naye wone te ten les groupe cosaan toko wali e te ref ka ando naye o ɗayo maako no sereer parce que yakaramale a jega na ando naye o nan anga naga xaƴa o leng na it kenen groupe mbit lakas nda toko wali xe koy ga i njego kenaro maako xa ando naye a xoyel Amadou Latir Ndour e a reɗa salma korola ando naye roog moƴu ka yoɗnoxa no ke ando naye te refu a yoog tara sécurité e a jeg o maado xa refna meen ref président de la république te sax o ke andoona yee te re u a yoogale ten sécurité e a ref oxa andoona yee koy a miña États-Unis a ɓeera Allemagne a ɓeera mu refna e im xurin koy te xaj fop ke andoona yee te re u o daawum a gara jaabiidaam a layaam ku seereer a soxna la rek mi maxey genooxa taaga ndaa koy kam lay ne comme cosaan fa aada i mbaxtaanta yaakaaraam ale faak fo feede faak a yoog a jeg a kooroxe fay o layoogangaam ee faak fo feede faak an yoogoogu fo an war o yoog ndax a jeg a ndax jeg e xa lay koga xam a kooroxe fay iyo a jeg yaam anday a jeg a koy nda reɗit ene ndiiki wa andoona yee kam moof nene o ande a jeg a dag a retonga a waaga yoon fo dagum dag we na saqka fop a saytooxanoyo a saytooxan i a soɓanga a ngid ka ret ba yaxig a jeg o jaf la andoona yee a ñaƴcangaan tiga waaga yo'noor maaga a salma koor a waaga yoon fo ten anda o ɗeetangaan no commando fen fe andoona yee même mane jonga boomte jong e daanaka ten fa xooxum soom yoon a ŋaay pisum a ret midik i ya koy a soɓanga ye ne i antuna ndiiki no saax laaga maaga jama moƴ'u may tig no maad refangeer na dagum na yoon ka fo ten mbaa ta ref jaf la andoona yee a retanga a ngid a waaga yaxig a salma koor a leŋ-leŋ wiin wa andoona yee den matun a yoon fo ten ndaa garde corps comme ne i mbi'tan a mbi'it neeke jegee fogaam me re'uma maana Finlande fo Suède o wetanwangaan Olof Palme ten re'u ande maaga o maad a njegu comme Angleterre premier ministre na refa comme oxe saxna saax le fop ten na geen wa me président geenooxna ye ta retna bo a inoor bureau ba ju'u a xotote ma lay ka reta a fuudik cinéma ne i mbuudik cinéma a ta ñaaƴ fo ten yeta gara maaga a boomte waaga nena in nen maat ka in yaaga a ñaaƴnitoogu yaam démocratie fe den a matir fo wiin we tigi i waaw a matir fo wiin we tigi yaam kam le nete jeg taaxe andaam ale nete jeg taaxe moom fo nete demo'itna o kenaroxe in xan i nqaƴanin a ɓaka laaga ta lay ten mais faak im layngee an war u ref oxa andoona yee ka yoogel ndax oxu refna rek a waag a yoogel faak xa'a ref tooge no tano reɓ yifes xa'a no tano raɓ yifes xa'a a jega ma andoona yee daal a tolo ange wiin leŋ rek wiin leŋ waago yoonit i nda anda tiye ka dey war yaam ande ka i ndef no adna ɗik ka i salanir adna ɗik yaam a refanga a nduɓaaɓale me andoona yee mene i njangtu ke refna affaire démocratie fo président mete inoorna o fogaam e wetanwa itam o kiin o lakas oxa andoona yee Amerique a reɗu John Lennon o xaaga ka ret itam a ñaaƴaa alo radio Témoin FM 107.0 koor oxe ɓaati bom jango xene alo oui iyo alo
allo allo oui radio Témoin FM 107.0 allo allo wa o xaga reta koroxe dako xidina ke logona yo o wetando jonden fa andona o kigi mo maka reɗu na adna fe i ndefna ndiki a yifake fop ka suptuya mo xaga itam ka ñaaƴa o kiino gar a boomin to anda ke taxna ta boomin soom ndax ten fa xooxum jon le ka andel na adna fop te lay soɓanga ye mi warun mu gonuma la a ne'ena xan gon sa ne'el ndax mi itam waagun andel na adna kaaga soom tax ta boomin ka i ndef na adna fa andoona yee a dey waar yaal mbin ka dey waar donc a soɓanga wiin we ka qicra anda ye o maad na roog sipoog ka lamoogel ndaa ndiiki a cang na ɓisiidan fo comme loterie o refanga teen a jega wiin mayu wa andoona yee waaga ref président adwan wiin we mais a jega wa andoona yee nuun mbodu a cang mbaa sax wa andoona yee den nguponga cang kene ten taxu plateforme fe andoona yee ten ɓisiidu affaire démocratie a retu ba lay andoona yee ten na xalaka démocratie fa xooxum ten refu ke ci'una doole ta ref o jega xooxof liberté fa andoona yee ten démocratie a ci'ta liberté faaga na numtooxiida xalaka démocratie ten fa xooxum nen oxa andoona yee ko jeg sun ñaam nan bo a retanga ba mit tigi o wotwangee ta wartongo janum iyo naga yo koroxe andama leyene rok tona no émission ne daxane in a jega solo trop ndiki o jeg anga ka o leya konoroxe Amadou Latir Ndour xa ley ko gano o ɓeer maaga rek no ndaɓantagoxo fogole sereer nan giloxang kam saax le fo gila saax iyo joka nuun a njal o yiif koy da laytan rek mote anda a soɓanga ye comme wiin we ngoyta a soɓanga ye o jega ka andoona yee den refu no maat na sinig da moƴno an ta moƴo xood roog jegu mi itam maxey nangilooxa nuun a paax joka nuun a njal dako xeɗa itam roog fo pangol a saytoox saax le no ñaal andan keke i ndefna joko njal a paax o koroxe joko njal o paax xaga re joka njal Diouf ok koroxe toko wali joko njal Diouf joko njal ok waaw o fogole sereer o xaga re u xe andoona yee te re'u toko wali a waxtaan nogu in ke andoona yee rek te re'u a yoogale faak andame i yoon fa geej Diouf ndako dako xid ke refna na cang ale ndeɓandonga jangange kamo a o maka jangange aussi a namo a kaga taxu i nguro ke naroxe in roog moƴu ke ta aqatooxna ta waago xajirin fo o fogole sereer nda reta bo Mbour rek soɓa o tewo maako xene xoyel Fardiene Ndene Ndeye Codou Pape maxey simna nuun a paax nda waagimo wete Seynabou Ethiopie fa xe andoona yee te refu Mame Thioum radio 107.0 émission joknor ɗap mak nen salma korake
ta bo Kër Masar rek ci na Kafa Diouf ya Mamadou Mekhe Simnang chéri Pape da Ami Diouf chéri Ablaye Wagrongo Wedj Aïssatou Faye la grande infirmière Mekhe Simnang waaw ndiki koy andama le ga i ngar u rek ndok no kooro maako xa andoona yee a salma koor a maako a gen me andoona yee te refu saax le Ɗuɗam a refo salma koor ala andoona yee ka ñoowa cereer a ñoodanda cereer ndaa koy i ndakooxid no kenar oxe in rek Amadou Latir o koor oxene i ndalin ina te refu Toko Waly a refo xa andoona yee ka miñ gila saax ndaa cosaan fo aada seereer ka ref ka andoona yee ka ɓeluna yo bo andama le yen émission ne garde im xoytala me a refelanga roog o yaal oxe xam daaxana nuun a laya ke andoona yee te jeg u faak kene xoye la yoog na sécurité faak ndaa xe o koor oxe Ndour wo i ndal nu mene mbetanange spécialiste en sécurité refo moƴo andel aussi no garde rapproché fo me ɓeerona fop xe o layoganga in ke ref na sécurité no ndaɓan xa lay kogo ino koor oxe Ndour waaw mais simna o koor oxene ko tonton Waly gidman a paax no introduction fe ta fina xaye koy andame den ne me wiin a mboog tan waamo ñako layit mene ndam sécurité aussi ba layel wiin fop ga mbooga yo o kiino xa genoox na yo to saa su o kiina xesna rek no sécurité xesa adna ka manam adna ka jeg a yoon fo sécurité o buganga pour ta moƴo leero ndik depuis yen wiin we anda fu leer na njege fu leer na sax civilisation o kiin ka refoogu na koɓ a ret bota miñ a retanga bota niɓaan mumeen ke mbug no song ta diid a ande kene a jega ka andoona yee waaxamo dal teen yiifum ke ta eetna fi ten refo xeɓan o fidèle comme ça mumeen ke saɗaran da ndet bota miñ a deɓanga foof lene a ñuf fidèle la te dako ref en insécurité i ndeta ndet ta lay kon cungi bon ɗinga xooxes ta ɗinga xooxum pour bata daawel donc o ɗeetangaan xaye o xesanga bo ceeƴna yaar a eetin naxa ɓeef xaye a mbuganga ndet école xano xes boga den xano xes coɗa den da ñaam xano xes ɓeka den no auto wóoru a fadanga o xoyit kene fop programme fene fop na fiyel pour ba dara a daawo ɓeenge wala wo fa xooxodof xano ɗeeta ɗata la leer na xano ɗeet inoox waxtu fa andoona yee a woorange o kiin cuqirang kene fop aussi programme fene fop na fiyel ten def sécurité donc o ɗeetangaan ga i ñoowa mbiya sécurité mais i ande ye no sécurité i ñoowa ngesna bo kiran na waaw te ref koy ka andoona yee programme fa andoona yee pour o ɗinga xooxof o ka waago ɗinga xooxof wala o waago ɗing ka jegoona wala ka lakas a jegna donc nene yo wala o ɗingo o mbiñ ten ref xaye comme o jeg a ɗingof jim taxarof mangu of so ɗingin pour xaroye pour wiin we mbañ no o ndaawo na felteeronga mbindof o fiyanga bâtiment of xaro état fi ten refu mirin o mirangaan pour xaroye pour wiin we a mbaño a ñoƴin o retanga xaye kene koy sécurité fay koy ne adna a ñaƴta a avancer a nen kene kena ɗinga in a moƴa jafeñ kene ten ɓisiidu bo mur a jeg bo xa buntu en fer a jeg bo barbelé jeg bo vidéo surveillance a jeg bo alarme a jeg kene bo xa gardien a jeg bo xa ɓox a jeg donc kene fop ka ref no ke andoona yee ka fog no ke na ɗinga o kiinoxe xaye o koor oxene sutooxna mena nin ta no informatique a jala xaye o lamtangaan xaye xana leyong ke andoona yee ten ɗingoogun kam informatique te ref sécurité informatique donc kene ten ref ke andoona yee sécurité daal ten ref ke andoona yee ten na ɗinga o kiinoxe bo ne andoona yee naaga a binte wala naaga ñoowta normalement wala naaga a retta normalement kene fop a faño jeg ka suptuna to feliran waaw joko njal koor oxe Ndour kaaga waro jef ka andoona yee ka jeg ka to supit kiran ndaa xe ina la laya no sécurité parce que sécurité roog sen ke laya xamoona mene a yaaja trop ndaa comme andaam ale koy ke duufandoorna no naak le xeƴ andoore fop no kaw dire le ka jeg ka i copit ka teen rek mbaru mbaago mbi i wetanda fogole nana ngilooxa in radio 107.0 a mba mbog no waxtaan le a mbiyanga 88
628 03 00 i wetanda nuun e Amadou Latir Ndour spécialiste en sécurité i invité u a refa xa andoona yee formateur re u GIGN fo instructeur e i ngoorin me koy mbago mbay ke andoona yee teerlu sécurité ndaa ke limanoona in fop e a jega solo ndaa xexe im lay anga ye an waru jeg sécurité no wiin we i commencer it no wiin we an waru jeg sécurité oxe fo na kiin a jeg tan o xaye o kiino xe andoona yee ka dépendra no ke ta bugna no ko ta bugna i ka jega wa andoona yee xaye sécurité den ga soxla an parce que gada yegee woore na den pour da ñaaj den soom xaye waaga ñaaj ka andoona yee xoolooxiro maanaam xaye o ɓisa xaalis le mi de xaalis feene jegim doole nene cugi bon ɗeeto xa andoona yee wa xamo yoon ndax bon songel ta damtaam a jega wa andoona yee xaye gada laya ye mi de xano layaam nen fika même o yoonangiraam xano layaam nen fika bo waago geek kene to o kiin cuqiran donc sécurité ka fogno ke andoona yee o kiinoxe besoin fe ke ta layel besoin kene no kaaga dépendra voilà waaw no kaaga dépendra ndiki i nortanga maaga an waru assurer sécurité o kiin oxe warna assurer sécurité wa sécurité koy xe waruna o fi anda sécurité métier yo métier yo fogaame wiine ke taxna in ettin no sécurité fene andoona yee wiine ga mbiyan chaque jour kan bugngol lale wiine fa xooxum ande yo sécurité donc bo a taxa bo gada yaqin bo oxu inoxna rek fogaay waaga fi sécurité alors que sécurité vraiment ka fi nen machine na andoona yee ko waro jaɓin 1 jaɓin 2 jaɓin 3 jaɓin 4 bo a komala o fad ka o anangiran koy jangino ten na fiya o gar rek bugo jaɓin 10 a fiyangan parce que bala o fiya sécurité il faut fo xoof o ɗeet ke refna sécurité of kene aussi ka jeg solo xaye bala o laye kan jikooxa o ñises pour o ñis no kiin il faut o ɗeet ne waagona sauver tu ñisof bo pare bo waago o aar o ñis no kiin o lakas oxe donc kene koy a ref ka andoona yee ka jegna solo il faut o jang sécurité a soɓanga to buga o fiin to risque ke a waajoox manam ke waagonga soɓ teen no fitna a waajoox ka soɓa o jangin bo pare koy waaw ka soɓa o jangin bo pare nda o kooroxe Ndour ka soɓa o jangin bo pare nda ko nana wiin we laya ye a yetax soom moom jare a cang ndax kaga xano jaɓ teen e sécurité rek a yetax soom ɗeeta rek fato fañoɗan rek nda jare a cang ndax kaga yoona teen wo fe andoona yee wo a qatooxa kaaga anda ken sécurité refe ken anda we andeer na ga'a xaye o ɗeetangaan bo no kelfa in ke ande yo sécurité manam sécurité xaye kata ref ka andoona yee ka ñiɓaan na no xoox no wiine yo andiran même kilifa ke ma kan dame kel tax na leyonge même kelfa ken saax le xaye mayu teen a andangaan a jega we andoona yee gada ngoya den pour manam da saq sécurité den saq ko giran parce que a andangaan xana ande mi kat ke soxla uma no kiino xene ga inum teen te ref koy ka andoona yee sécurité science o sécurité xaye bo o ɗeeta comme médecine o xaye bo o ɗeetan comme sociologie o parce que kene fop ka fog teen xaye in limanangaan ke andoona yee ten fogu no métier sécurité xana jaxla nong trop ken tax in long mais xaye bo o janga sécurité xaye il faut xaye xano jang histoire sécurité fa xooxum bo an meta reefna meta xatna xa tax sécurité fiyel bo ya o fad kaano nama fitel xaye il faut o jang ke na leyel psychologie fene na leyel ka jeg branche à part o ko jangan université kene ka fog no sécurité parce que o jange psychologie oxe andoona yee teno ga o saxanga o kiin nene yoon fo ten pour karange a jega ke na leyel no psychologie la pyramide de Maslow ka jeg waxtu fu refna teen ke o kiinoxe a soxla'a ka jega waxtu fa andoona yee xaye o kiinoxe saxoona soxla e dara ludul a ñaam a wondoox a ɗaan a yer
a faga a ɗeet xa ɓeer wa o kiino xeene a soɓanga to wo jangiro kene xana ref no jam mum o ref tookum foola yena a soxla e kaaga a jega waxtu fa andoona yee soxla ate a ñaamin kene ka jeg mata reta to a laaj no o sadar maaga kata soxla a o ga'ong a ga'e o xene ga'uma nene a matam a doya xam a jeg waxtu fa andoona yee xaye o kiino xe ne soxla a sax refee ka diid mais ka soxla a ref kam fogum a soxla a ande o xene mi kat kan le xaye mi a salma ko refum fodaam nene ken taxit maxey fo xe andoona yee ba lenga xalaata cu xam parce que jega xaar mais soxla e réel refee ka diid donc kene fop kam psychologie o jangan bo o janga sécurité kene ko o jangnelo ten pyramide de Maslow fene na canga ko ɗum université o jangtan nda xaye ka jangnel univers ka jangnel no sécurité donc kene fop a soɓanga to weegino andino weegiro and ne o liirtan no xe andoona yee ten o yoonta ka jafeña pour o fi ke waroona fi ken taxin long mais sécurité ka ref ka andoona yee kata complexe wiin we saax le andiran ta refo ndeɓandong fo o maak fop wena njanga fo wena njala fop wena njanga wena ngarde a den fo wena ngarde ka den fop ga mbokat ande sécurité ken tax mayu teen a retane andoona yee ware retit naaga waaw ke leyona a jega solo trop mais andama leye koy roog moƴu ke andoona yee o len wiin we ndung nof ke den na 107.0 wetanda den a mba ngoyit na 88 628 03 00 te refu numéro serveur ne nu mbago ndaw salmakoro le no xoyel Amadou Latir Ndour no mbog no waxtaan le andoona yee te i njoxtorta xe mbaxtaanta ke andoona yee te refu a yoog xa refu njiriñ a yoog nda o koor oxe im nanangango leya kene o leya e andama le ka jeg na solo yo nda yakarama le koy mete refna e sécurité o leyogangan wiin mayu andiran nda yakarama le ko ga aga oxa andoona yee ka inoox rek e kam bugo ref sécurité ndax kaaga yo ka jega mot ou bien nangam sécurité ka jeg kata laajna kata laajna ken ne ta reta koy saax surtout mene i ndef nene i toloorna ka jeg ka doyna waar ka andoona yee ka refa teen ka doyna waar i parce que xaye o ɗeetangaan ka jeg wa andoona yee yiif den rek a ndeftu pour manam a njegoyo xaalis i xaye yiif lene gada utiliser gada njiriñoran no we andoona yee ande ne ta retitna xaye gada ngenoxa a layonge a mi de waagaxongo jangin sécurité a soɓ ten fa xum jangiran ndiki a fiyangaan o retanga fiin no wene fiin no groupe lene fiin no groupe lana fiin no groupe a mayu kata retata bo wiin we ga mbooga ye oxu inoox na rek jego wod surtout koy o ponkalanga ko o waagano fi alors que sécurité xan long me yaal yiif we njang na xaye kan ɗeeta xa étudiant in ga me xam-xam dena a mboda ne da a mbaag na o layit lakas fa andoona yee xaye a mba laka anglais a mba lak lakas a mba lak arabe a mba lak lakas xaye sécurité a ref métier xam-xam parce que xaye a soɓ'anga to xaye émission yo waag kin mo tekki na seereer mais ka jeg kena leel anticipation planification fo préparation ga'a tigeene oxa saxna xam-xam manam processus o ko o doona machine o fa o doona pièce par pièce kene oxe andoona yee a janga o ndik o xaaga moƴu a yooɓ que oxe andoona yee doole uma saqu to ande ka finan xaye o cooɗel xelaar rek to waagiro a qooq andiro a qooq doole ɓisiran refe ndigil doole ɓisiran xaye o layanga o ɓiy seereer oxe moƴna ne o coɗangan xelaar o coɗlene o qol le xaye xan no qol la yonka nda o coɗangan oxe andoona yee ande o qol ande ndiig ande dara o coɗin xelaar no xelaar ka waago ɓoloox rek nda jeg o qolof ke nene koy retu no men adna fe i ndefna no Sénégal fe i ndefna nene no ken i ñoowa wiin we ga ndetat ba ndame we njegna doole den mbarno mbi mais ka da mbiya fog reef no sécurité insécurité xa ɓisidang à la limite dena insécurité mbiya na qoox den dena mbiya no we andoona yee den saxna sa mbiyan no we andoona yee den matu wiinaaga waaw o koor oxe Ndour ke layoona te ref ka andoona yee ka jegna solo yo nda ke im nanangang o laya ko layame sécurité yaaga boog o kiin oxe ko jangan nda yit
jangtin nam jangtin moof na bang école ndi ko xesa xes rek gar leyele ne ndi ko waro fi formation pare coxole diplôme of gar ke etna anda ye bo xaye o ɗetanga xe ando naye ka jege xaye o xa jangna to ande école ne ta jangna ande programme ne da jangta ande we ando naye den na jangnita maaga xaye o janganga xaye université privée xano ande mikat in bo nga jang kene école nana ten na jangna kene to anda me ga am ten yone so ando naye mene jangtu to nadan nan na adoya xam kene koy ten def problème fe ko ga xa ando naye xaye ka xesa rek a garalonge a ɓisidi 40 000 wala 50 000 waga xongo fiyan formation o garta ɓe kong ma ando naye an kiro jeg ga kiro programme o xena jang nang wegirango ley mene reefu ley warke moskirango ley mene jaltum ley kirange no université nene wala no école maak nene ten jangtum kene a fiyangan o xaaga kata ñama xaalis of sa naxong a xesanga koy sa ɓekang no erreur parce que erreur ne ten ref ko xeska ref no ka ando naye foga ye ken ten jegu to jege ke bukkona jalla yoon ke dara fo ke ando naye ref ke xam-xam ref ke dara donc a fiyangan koy danger o refata na xooxof bo d'abord refin no we ando naye teno o gaynaka refin no we ando naye kene ten ɓisidu mayu ke ando naye xaye ten jegu no saate fe aha waaw kaga jegu no saate fe o kooroxe nda andama le ga i nqaƴ keng rek ndiko nduluñu rek dako numtoxiid no waxtaan le e ndakoox me ando naye rek te Nicolas Sarr a leyu i ndakooxiid no ke ando naye te refu waxtaan le kooroxe Ndour Écoutez Témoin FM 107.0. e way jama fela reta rek bo me ando naye te refu Grand Yoff soɓka maga to mako xeno xeyel Ndeye Diouf Ousmane Thiandoumine ma senen Ami Faye maxey simna nuun nda Ibrahima fa asal ma korol ne xoye Lamine Bar Diouf le grand trésorier Aliou Badou simna Diola fa Seynabou nda wagi me wecca mbay le grand journaliste la nu nene koy a jega wena topa in no Facebook fe nan ten na Waly Diom l'homme de Dioral nda Kori Diouf o xay bo université anan gilo xake ando naye te refu émission Njoktoor maxey simnang Kori nda Babacar Ndiaye le o xey jega ɗoyo maka nan asal ma koora leke na leya simna a Mariama Mbengue paaxale o xey nan gilo xa in 107.0 wetanda nuun nun way nan giloxa émission Njoktoor na la radio 107.0 meke na Maris i ndal na salma koora maak la ando naye sereer o a ñoowa cereer a ñoodanda cereer to xaaga ne Amadou Latir Ndour nun way nan giloxa la radio 107.0 meke na Maris waaw kooroxe Ndour oxe ne ena Aline Badara Sall oxe nan giloxang o way bo présidence de la République oxe ando naye te refu Ousmane Thiané Sarr o xay bo Maroc anan giloxa ke ando naye te refu émission Njoktoor denin Ablaye Ndiorin 13 Ndourin nda wagimo wecc Bernard Ngomine denin Oulimata Fayin Rémi Diomaye Sénin denin Acine Diafatin fopo we mbokatooxna anan giloxa ke ando naye te refu la radio 107.0 nda simna oxe ando naye aussi xarito fo Mamadou Diouf xay bo Descos nda Ngor Ndong service des mines ale waxtaan le jega solo simna oxe ando naye te refu Diouli Diouf e Abdou Diouf xay bo Grand Yoff denin Abdou Diouf ina nan giloxa kene nda Aliou Faye université ale adama le tige jega solo nda salma koora maak le na xoyel Ahmed Gakou ala ye waxtaan le koor xe waxtaan na a jega solo ya sam ta o njiriño top ten rek nda andama le waxtaan le koy yakarama le i ndoka fule ander wetanda nuun ne nu mbuga nga mbog no waxtaan le nu mbabi 88
628 03 00 nu mbog no waxtaan le lama nune kam jam ten fo paxe ƴo kukina waɗa yasam jama adox jama falak jama rokander dan andama le xenna ten na Mame Diarra Diouf xay bo France anan gilo xa émission njoktor xaga jama waɗa Pape Diouf yal mbino xay bo Italie ale o xenan gilo xa émission njoktor waxtaan le jega solo na Moustapha Diouf ale ne tarde a émission njoktor xay bo Argentine ale simna na ma koro xene xoyel Amadou Latir Ndour Vous écoutez Témoin FM. nda andama le koy naga i mbika rek ndako xid no kenoroxe in e ndako mbi ke andone te refu mbamir ne rek njoktor fo o ten e wetanda nuun ne nu mbuga nga mbog no waxtaan le nu mbaangi mbi 88 628 03 00 nu mbog fo waxtaan le lay fo xe andone te refu Amadou Latir Ndour nda o koor xe Ndour la insécurité neta refna oxe andone te waru jeg sécurité oxe andone te waru ref sécurité nda ko leyame koy sécurité nananganga paax a refa ka andone ka wara waago jangel to anda ye yakarama le saate na fudama andone ka jaxasooxa to ka i leya ye cosaan fo aada sereer e roog moƴu yasno jafof o leŋ ne jega ngeluma simin ɓot e to comme sereer i ndefu to i njega fog wa andone ga inorta no saax la fo gila saax a ngar mene a mbugo mbi ka fitna sécurité yaam naga ga a yaal barke fa andone ka jik a jiki xolo koy xoxum ale kam sécurité ndax sécurité doole yo ndi xaro o ga a pirke wine mbokata den no yoqe weke ɓeka den no yoqe a leya ye jama sanke yo xa nervi yo xa kasaw xa ɓor e ka koy comme te faño dal ɓaslof koy xa waago doxna den bo leya den ndax sécurité doole yo ndax xaro o koroxe sécurité yiifo d'abord ku ga'oona rek yiif ten adooxu teen yiif ku ta adwanna rek ke ɓisuna ka yooɓata i xaye me moofoona yiif ten ɓisun bo wa ndefna gila sax o mbey nana ke i mbiya nen ka na nga'a in donc kene yiifa ref a fiyangan koy o ñako andole wiin an ñakna an sécurité ten retu bo da mbiye doole ten saqu sécurité alors que kene élément lengo kam sécurité ga o kiinoxe genoxna kaga élément lengo kam sécurité no kiinoxe saqoona élément leng kong ole soom élément lengo rek ga o kiinoxe xaye degi roog sax ko xendur mais comme ga a wiine kay ona genoxa kilifa yoga kilifa mbito yoga dara ko jigda magin wiine leye nangam to yakarame bandi digi saɗare sax ponkal i anday kene ka ref ka andone étape na andone a miña jamono kene wiine la no sécurité rapproché gori ga a koyama ka kene ane na ɓalga a jeg doole ka jeg jamono fa andone wiine we songo gena ga songo gel directement manam physiquement gada ngara a ngañong wala dambi da ɓisid koye win maak wene anne ga njega anne gada a mbango ɓop bo o leng daaw kiran nda xaye o ɗetanga jamano a ñaaj ba a sutoox révolution depuis ken taxin long me sécurité bo o fiyan il faut o jangin parce que xaye il faut o jang kena leel industrialisation de la sécurité rapprochée to kaga o xey jeg depuis révolution iranienne en 1979 kene yenta jegna ten industrialisation commencé parce que wiine ngat ina Iran a ƴuf a ndet ay américaine kene yin wiine ne ga ɓislo xaalis ndiki pour ne da a njofandiko ka xaalis fene tena a créer u société ka andone gada njanga xa milliardaire xa japonais xe in wene ngarogna xa prince xe ngarogna ala a coɗa den wina andone xana ara den mene xaye garde corps kene ya manam kilifa a rabdong pour industrie nene maga xatu maga déclencher tu ku ga ona ten rek ka jeg jamono fa andone naga retu bo i mbadid mene mais xaye o ɗetanga xaye jamono fe andone xaye terrorisme na leel
iro o terroriste la andone xaye wala o xana fiyata njombe xaye a gar a jasnor fo a fiin mata moof na a fikan o jega nge yiif la andone xano ga signe ke andone kene ka nantam ka andone kene codta xaye bala o ɓisa o kiinof mais xano an a ɗatale andone ten moƴu woor xano ɗeeto otole xano an ne ɗeeta otole waruna ɓis xano an ne o rokni tan kam o otole ne o sutora kam mbinne ne o gatta xaye a ɗata ke andone xano refin ke wagonga soɓ teen wenana donc kene fop ka ref ka andone refe doole kene fop ken lang nene fop doole foga fule teen yiif soomo kene koy o anangan il faut pour o fin il faut o ret jangin o jangnel étape par étape ne andone te xaye déjà comme ke longa xator besoin ke no kiinoxe o kiinoxe jangan ken def xaye o damo kiinoxe rek lele ta content lele ta fuux lele nene fo nene wenana xaye kan logong xatore ka jeg matière mayu ka andne ka rok na sécurité xaye o jangangan sociologie ka rok na sécurité xaye o janganga sécurité in expliquer ango ten no sociologie xaye par exemple xaye ka finen o lu na ma leytena sereer sax o lu o ƴaxal o janga o ƴaxal jango ɓox jang naak le xaye o ga'anga naak le ten ref ko o jangano image in te ref nen naak le ten ref yaal daraja fe ten ref xe andone ke ta and na ten ref mais da le a mositna rek te reta suufik maaga o ɓoxole koy o ƴaxalole ten ke ta ñoota ten ref a tegej xara andu ten ref a reta a jeemo war naak le o xaaga ref o agresseur ole xaye o janganga xaye o ɓoxole koy ten a ràññe'a ke ta bukkina fiya ten bukku fiya bo naak le ret ke o saaxo lana parce que a leerane ga'im o ƴaxalole de nda anda me mene rek faaxu fo ten pour te daaw naak le kene sécurité xay ngo o janganga imaginer no sociologie xaye bo o jangnelo ten no sociologie ko o ɗeeta rapport sociologique fene entre naak lene entre o ɓoxo lene entre o ƴaxalo lene o waganga no lire rek à peu près xano an ki refna mission of ga o ɓoxole bala o anda xaye katanum tigi ta sagan rek bo o ƴaxalole a song naak le a comme katano fa sutoox ka a comme xam-xamu fa sutooxta a comme fopa sutooxta manam xaye a comme koy formation fa sutooxta to ka o leen na sécurité junni yoon xano sutooxin dara daaw ke ñaal leng a garka a comme xam-xamu fo waago sutoox a comme kattanu fo waago sutoox a comme fopp fo waago sutoox pour xaye rek o kiino xene ba dara dalin donc kene koy ken taxin long me karange fene programme fa muumo wegiro reto xa andone ka ko xet fo ten no mbedox rek ta leyonge coɗam kene o coɗno ten o xaaga waago sodna wo histoire fene a waago sodna wo xaye sociologie fene a waago sodna wo xaye psychologie fene so koy kene leya nene fop ke na leel technique de protection ke kene ngara fule ka jeg ne o suttan a soɓanga to wo soomo ne o yonta fo ten xaye ne o suttan no coono kene fop koy a fokatange ten ref sécurité rapproché kene koy refe caaxaan waaw kaga refe caaxaan nda o ga'anga im lamtan kene e in sereer i ndefu yakarama le nem leytan rek o leng ne jega ngeluma simin bot e roog moƴu a njega xa ɓiya xa ino xa ando naye weke inorta sinig weke inorta mbey weke inor mu refna rek kam saax le a ngar mene to anda ye Dakar koy a refa o ñowola ando naye o ñowo jaxasooxu yo des fois o ga ko xa ando naye ka gara a ley jig daam mag daam waramo fi garde rapproché waramo fi sécurité o kiina xotin a leyne comme mag na nangam na des fois koy o ga o ñisola samna ten des fois ta samno ñis mais waaga xa waago leya den la dene xa ref sécurité bo de mbaago a qoox ke mbito de mbaago leye mi bugamo fi sécurité meke warmo ɓeer fogaame xaye tribune nene coɗaxamona kan gidmang ten to yit xeɗa roog aussi wiin we mbaago o nan xaye o ɗeetanga xaye ke i njegna no kelfa sereer a yoon fo wa andoona yee xaye gada a saqa den to ndefe xa ɓiy seereer ref fogee dara koy fo kene fo xénophobie wala genre kene mais xaye kan ande xaye ne calel a ñakitna xaye o ɗeetanga ke andoona yee i njega no xa teɓandong a ndef Dakar xaye a mbaag u o njangin bota leer wi kelfa kene an me wiin we njangitna a mbaago ngolwa den a cooɗa den a mbuuda den xana nga calel ke da njalka fogaame kene xana ref ndimbal fa andoona yee no seereer xana jeg solo trop to yit comme nene fiyoona
ne fiona xaye bo wagamo invité bo ande no kenen yoɗnoxa ndam koy kan invité el naxa radio laka saxe kan invité el naxa télé xe kene fop ka jega donc mais wiine den mbaru ande tige kam in comme ne lewona xator bala o yasno jafof dal o yasno jafof ino ga i ndef men mi yen ke tax nan wet 113 yen garuma kan so mboɓ ne a exploiter el exploitation fe ten refa ɓisa den wiine in an wena we ndeyne ga njangna den njangiran sen wiine ne a mbago exploiter a den a ngimnoor saax leye wiine ne a mba saqa nuun a ndeta mba ɗik we njegna doole soom a ndeta mba ɗik we mbina art martial kene fop a ngaran doon a maquiller in ga maquiller in mais o ɗeetanga kama qoox ake dara refeta kene koy ref ka andoona yee ka a jega xana jeg solo trop o fogole seereer kelfa ke a mbaago ngaƴcin yiif in way men ga i mbet centre in centre fogaame oxu anduna fogaame a felanga sax waaga fi sondage parce que mi xaye ke o tubaab a laya une voix autorisée xaye a soɓanga to mi saɗaamo geenoox kam présidence xaye o retanga xaye présidence presque wa andoona yee no ɓees rek a ndeefu o retanga maana premier ministre xaye chef de sécurité o lamtangaan no ɓees a reefu o retanga maana assemblée nationale oxa saquna Moussa no ɓees a reefu donc o ɗeetanga wiin nene fof xaye in layanga ye kan waru jangin sécurité rapproché c'est kan warno jangin ta tombe koy ndefo seereer waro koy jego njiriñ se ken tax xaye o xoyangaam xaye ku waag uma dam kan xaj kan to ande kene a wa ref waaw degirong sox ko Ndour kaga sax taxu mi im wat kong parce que nem leytan rek kam lay émission Njoktoor a refa ɗaap maak na andoona yee ɗaap ne na Salmakoor ke yo to kam leye koy mu Salmakoor a refna kam saax le mbit gila sax i waagango daw xam mbisi donc ke andoona yee te a qatoox o xaajin fo fogole seereer puisque o nananga cosaan fo aada yakarame kana xembanda askano fo a keeno a layo ɗo a piyo ɗo a tefo ɗo nda yakarame o kiinox o jangangaan bota an yakarame naqatan ne Géej Diouf a laytuna ndiiki na kimale o kiin ka janga o ndeɓandong ka janga nda ke taxna xurong xexe te refu xa ɓiyaxe in seereer we parce que kam leye faak i mbaxtaan tan nda i mbaxtaananga faak a jega o pogo xa mi refna maana o ngoye oxana ref Diouroup oxana refa Njanjaay a ngar meke Dakar nda o ñako an te taxu da mbola mbool rek ale jegaam doole kam waro sécurité jega maaga 100 000 jega maaga 200 000 francs nda it yoog moƴu a refanga ye jega o ɓeyanga a qatoox na kaaga e a ɓeer présidence a saqo maad saax a saq président e a xatwa andoona yee a saqa premier ministre a saqa président assemblée nationale a saqa waaga fop roog moƴu kaaga o jegangaan koy o leŋ yakarama le ne jega ngeluma simin ɓot yakarama o kiino xaaga warano waago xoy lay xa ɓiy seereer meke nu mbar ɓeer bo mbadid meke nu mbar ɓeer bo ndok meke nu mbar ɓeer bo njang kene Aliou kan long me xator la xong me xaye ka o ɗeeta xa tokoor ina xe wetanda dene koy a mba mbog no waxtaan le a mbi'anga 88 628 03 00 nu mbog fa waxtaan le xaye xa tokoor ina xe ndef na xa teɓ ina xe ndef na université xaye o ɗeetanga xaye presque branche ke fop ka saturé mais xaye pour o wid un consultant sécurité leyrongo ret wa jang un ancien commissaire wala un ancien commandant wala nan nene de leyim de consultant diplôme consultant xa akatoxona andoona yee kene ten waro tiga jeganga ko o xeel weegino ke waagoona o daaw teen kam saate fe maye kan foogee xaye fogaame we nanangiloo xam no université a xaye kan laya dene xaye o sécurité o buntu la wetooxna yo oxa jegna avenir o parce que o ga'anga xaye wiin we a ndefuran rek o ande o buntu la wetoofuleer na yo to o buntu a ɗatala andoona yee a ɗata koɗu yo fa andoona yee wiin we a mbaro mbi' teen il faut da mbaƴo ngaƴit yiife a layange sécurité rek we fikinum parce que a ngalata o gardien le andoona yee xaye ten refu maana to rabdaan mayu xaye ko ga'a o gardien la andoona yee fo niveau a wa janga ba xaye a spécialiser ox nena in mi wenen lang nene ga ndef no ɓees mais waaga daawre dara fo ka andoona yee spécialité o so parce que il faut ken rappeler jegaam centre jang nan mais kan jeg ka andoona yee mi kan jeg calel consultant es kan comme ne lewona kan sax société mayu ka andoona yee yen gatuma kaga ka janguma no sécurité ken ɓisaxam maaga kan sax sédiment fene a xiidata dak a jofa xiida naak ret sagam fogaame wo anda kene sax ambassade États-Unis fene sax Philippe Maurice international fene Afrique de l'Ouest sax CBAO fene Afrique de l'Ouest donc kene fop ka ref ka andoona yee
fo dawre dara no branche o manam protection rapproché fe branche ref nda koy ino xaya datale indefna bo madin mene ne mbey mene université a mbaag no njangik a mbaago mbog nowe andone xaye problème a jega nge sax ga mbaro lay saka problème a jega nga to wene koy xana ndimle we andone den def kelfa in ke andone den defu mene a ngaranga a njang a lele garde corps a ɓisidelo xa andone ande mata xatna ande mata jangna nu mboge waaso axin kene fop ka jeg ten solo to ata lene a mba ndimle ten koy mboɓ ne a mba ndimle ten boɓ ne kaga ref ka andona ye ka jeg na solo yo nu mbago ngoyit 88 628 03 00 nu ndawa Amadou Latir Ndour nda o koor oxe ke leyona ka ref ka andona ye ka jeg na solo yo to yakarama le kaga te taxu waxtaan le inoox ɗaap ne inoox parce que nak yakarama le ndiiki o bug anga leyo fogole sereer wo oxu andona parce que kaga waage ñak il faut te jeg xana yoga fo xana yogel nda koy o bugo wetando fogole sereer a yogale calelo nda a yogale aussi bo o jalati ko jankan wagiro refo mécanicien to jangino wagiro ref lakas to jangino keke koy o xananga ye ko bug na ref refe ye doole fe soom waag ngo ɓis maaga refe ye fit soom waag ngo ɓek maaga refe ye tul soom waag ngo ɓek maaga to comme o nananga im janga toko wari leyne daxane in bo i ndok tawitanane in faak ke jeg ina faak o ande adna ka ñaaƴa nda adna na ñaaƴa koy xa waro waago saq rek bo yoon fo adna faaga bo nu mbadanga rek o waago doon leye adna keke ɓisidum keke saqum ndik xa koor xe o bug anga leya dene ndi koy nuno we xa ɓiya xe sereer nan giloxam a sinig bo a mbey we andona ye a mbuga mbi sécurité ona gara na waago eeto fi koy ma waago rek ma ref buntu le ke refna dal a ɗatale ten ref o eeto ɗeet mais andone maaga o waro o jangit kene sécurité fene o retanga maaga warona jangit o ɗeetanga me warona jangit bo pare o kiino o retanga o soɓanga ma xe warona soɓ o laytanga xe warona layit xana long ke andone tena soxla u ken métier fe soxla u xana longe ka soxla o wod xana longe ka soxla intégrité manam xaye o refo kiin normal xa ando naye yiif normal a saqu dara damirang xano aussi a layong ke ando naye xaye jega a soɓanga o nan ne mi xan long me kene de wagano fi nda fogi me in sad anga dal o fi kana xaye xan ɗeetongo le kene bugo in le kene waga xup kene xay waga ref mene bo fadno miño xana donc kene ten def ke andone ten def atu fe mais toujours est-il que ken la mi lay ki mo lenge xaye o buwanga o jang sécurité gari menami kaga lay kirongo ten mais kan bungole xaye bala a soɓa a refa Amadou Latiro a soɓa a Aliou Dioufo a soɓa o lakaso mais bala o roka no école ne andone o étudiant le tina fiya pour a rok no université leng a lamita ɗeet programme den a ɗeet ke refna ten oxu andona ye o kiinoxe lerang programme of lerang nata fitan ta dal yifof lerong ke andona ye ten waro jangit ke warona jang maaga jare o reta maaga kaga taxu andama le im sakong boga on koroxe Ndour ɓisidong yaam kam le fo kena xewa no saate fe e roog moƴu a jega ka andona ye a jega ne toko wari leytuna njeeƴ sumu ka njik ina meen faak fo feede faak te ref ko andona ye weke le yaal xa ɓay xa maaka ndoka teen weke le pira ndoka teen weke le weke mbare weke le kana mbiye weke le keke mbiye ku refna teen a andana teen e to koy rok yakarama le jama jega nga yene en ɓaslof nda safane jega nga aussi ƴufino ɓaslof waxtaan fa den ley dene nene fo nene yo kaga moƴo waral waxtaan le parce que yakarama ye sata yoɗnoxanga naga genoxa a leye a kena lum mi jegum teen to mi koy kam leye comme serviteur refum kam sasel waxtaan ta njoktoor e o fogole sereer a njiriñoxa teen im wid koy mais ke widno fop koy ga im dara wo ga nda ya xoyonga aussi leynge kat o kooroxe Ndour kene a qatoxona saate fe yoɗnoxa i nga a xa ɓiy ina ndok teen wana ndok teen xa ɓiy i layta koy ndiki a kene lum waro waago ga rek ou bien waago jeg rek bo jeg xa ɓiyaxe in waro ley dene na kene ke im leya dene koy o xene roog moƴu kene yakarame coxaxama o CV lo ko yakarama ye ne leytanno ndik rek ke duuf no fop xeƴandore no kaw diral ga i copit teen ndik rek nda yakarama ye i lim anga meen rek a waga mot émission to kam bug sereer we ngotit teen o njiriñ bo o fetola fet a mbaganga inoox a leye mi kat me reta no poges Amadou Latir Ndour a garanga lenge joko we yonga jam te lenge kooroxe Ndour mi de mi kene ka ref ka andona ye ka felaxama saqama diw nda ka andim koy xaro na waag mo fi bo an o leyne roki no école ne mi ou bien fi nene parce que kaga taxum xoyong ndi koy o jeg anga ka o doxna den formation ne ñaal podnumo formation ne ndax a lamta xaalis o mayu ndax parce que aussi ku andona ye ana yoɗnoxa meke saate fe xaalis o to anda ye saate fe jege xaalis ndik anda anga ye wo parce que o salma kuro lu xotma mene ka nenge ke a qatoxona na waago dimle teen fogof waaw kene fogame
no kuuta waag na ref rek na jega ndimle na jega teen a soɓta reef na ɗat rek anda ino mene Dakar ino fop ngetu mene xaye a soɓ'anga to xaye ka lay association sereer de den lay ino de ga i soxla a fiyangaan kaga ko anda ye xooxof we xano damit nda it xano damta xooxof ten fogo we nana i kene ten ref ke andoona yee ten maaga ɗatale ref ke jofna koy no ke na xewa nene ke waagma lay ten ref ke andoona yee jangino ba kina ɓekong teen ndaam xaye yiif ten refo kiin o garanga jang xaye ku saxle ɗom na ɗom mayu teen ɓoɓ ne ga mbiyan parce que ga saka a yiif den na daya maaga xaye o layanga ye cungi bon garidi o damtam parce que ga i mbaro ndet no marché fa xam rab donc 15 000 par jour calculer euro ye 15 000 fene o jango avocat wango soɓ teen to avocat jare 15 000 Aliou jare 15 000 de jare 15 000 xaye hôpital a wango soɓta transport of sax o moytange xana xup 15 000 no 15 000 fene o ga'a o leyele xan i mbi 6 jours o calculer 15 000 fois 6 so andiro ndax 15 000 fa etaan fa sax xano rabdinooxin donc ke andoona yee mi ke waagma laya den ten ref métier jege métier fa o fika to jangino ku andoona yee koy jangino bugno fi métier waxey roka no ka andoona yee andino naro rokin fogof no ka andoona yee andiran parce que xaye xana yooɓ o kiinoxe ino xa fi keta bugna nda tiga jeganga teen rek o ga o fogole sogo ndawa no conséquence ka donc ta ref ka andoona yee koy ka da mbarna ngaƴit yiifo oxu buguna teen bugna métier fe fogaame xaye i njega chance i andra oxu na orienter el a wa orienter el na Aliou mi a soɓato conseil leyiren sax pour o gar no centres leyim sax pour o gar no centres mais xaye o layanga me mi de diw ne em nda mi de kan bugo fi kene métier in layanga fo xan waango lay dami wala wo deme fo doona ne fogiime xano waag no fi wala waxey fiyan nda namo fitan o laam in longe ba fitat nene na fita nene saa su jegoona mu fodoona o numéro soxey heure fu waroona jeg problème naro jaaxit teen xoyaam xan and nen damit kang bo o sutooxta kaaga fogre dara fo o garno centres manam kene ten ref a keenale andoona yee ka ref keenax o pog ten def conseil kene ten def orientation fe andoona yee ten waagumo fiyan den mais ten ref aussi we andoona yee xaye we moƴuma ñeantal ten ref xa étudiant xe ko ga'a xaye kilifa ka andoona yee gada ngata Arabie Saoudite a mbaro nga oxa andoona yee xaye a jang yiif le fel ta waago lay fa ten français fa normal a waago lay fa ten anglais fa normal kaaga daawre dara fo o jeg doole a jeg diplôme xaye mi kan ga ten wa andoona yee xaye tena a mbituyo a saqtuyo ɓasil den bo mene i tolorna ndam xar a jega oxa garna mene o saoudien la garna a gar a fokatel fo ten ta waag calel ke a waago communiquer fo ten a waag no sax ñaal ɓetik te wo de xaj rong men kene ka jega ke ndax i long me il faut mete refna nene mi ke waagma fi ten rek orienté surtout xa étudiant xe leyim da ngaƴ ka da njanga mais fada ngaƴ kin yiif parce que o buntu la andoona yee yo ga i mbodit no adna fa refna karange no karange i mbodu adna maaga i mbodu ka jeg moment fa andoona yee jamono fa andoona yee Sénégal la le terrorisme la o gaan mais est ce que xaye i njega xa spécialiste terrorisme a jara lamtel de kene ka jaro lamtel xaye bo o fiya ɗeeti xa télé xe xa radio xe gada a njanganga o numéro o lengo xa andoona yee anda o ndik na sécurité rek ku yo'nooxna fede faak yen na ngooya xam RFM TFM ga ngooya xam in rokooxa RFM a ngooya xam a lang o mbay laya xame ino in prioritaire ba reta ful maana ci in 5 minutes donc kan mujo lay no radio le so sogo ret no télé la wa kaga taxu o koore xe Ndour ke layonga a ref ka andoona yee ka jeg na solo yo puisque aussi anda ye kelfa ke in
e rog moƴu jege ma o rokka anda ke loyonga jege ma o rokka to soɓkiro maaga kel fo sereer nda sereer koy kete saganta ka yooɓ trop des fois o lay jege problème to adna fodate maaga ndiki o jeg anga ka o doxna kilifa ke les responsable manam ke ando naye roga doxna den ndefa kele fa adna o adoxan tig wo andu direction yo wo andu ministère o wo andu xaro waga kilifa ke xa waago laya den rek bodo mbaago ande yakarama o lay Ndour gari sakame te moƴ ngo yooɓ Aliou ke moƴna yooɓ mbita jega nga we ando naye ga ngarde a den da lamta den ndax nu mbiya école a jeg nge école da ɓakana den no école ke da mbaago njang ando soko ndako xid Aliou ke moƴna yooɓ ga'a kelfa in kene o xu soɓona ten a jega o ndokoor wala o ndeɓ wala o xa ando naye a fodano kaaga ngela fada njang wiinene a ɓisa den fada ɓisida den i ndamta den da njang kene jege o xa moƴna woor xe ando naye ten fogto xaye a refe dara yam ɗegirong sax ko ga'a xa ando naye kel fo refa na sinig mbita mbey o jeg mbir na ando naye ko yoona fo ten e te arang karange nda wo sutiro xaalis ɓisin leyne reti jangik kene bo an ke adna fe ñaƴtata ndiki o xeye ngok koy xaye a soɓanga to kel fa in ke fop a ngaƴtan yiif xaye o ɗetanga kan lang rek no exemple leng o danganga ndef leng kel fa ken saax Sénégal fop o mbaay maaga xaye oxu refna ten o ɗetanga ten mayu ten gata sak wa ando ne denna ara den xaye a soɓ o ɗetanga ke widonga te refo ndokoor te refo ndeɓ te refo il faut te jeg wa ando naye a njega kattan fe a njega yiif la ando naye xaye o former anga den way wajile xana nan de da mbarna nan a mbiya ke da mbarna mbiya te ref ka ando naye koy mu wondoxona o ɗaan so te ref koy ndimbal ɗik parce que o kiino xeene wo ciyogun mais ko ka bugatulo rabdel a ɓisata no saaxum wo ka cotogona o geekin te ref comme fa ando naye xaye kata ɓaato no sereer kata ɓaatox no sereer o kooroxe Ndour andama leye ne i mbika rek im xaƴong rek o ñootnoxo ndik im dako xiid no waxtaan le yaam waxtaan le a refa waxtaan la ando naye waxtaan jegu solo yo yaam ke i mbaxtaanta koy te refu ke ando naye a yoogale koy i mbaxtaanta xe i mbaxtaanit ke ando naye roog moƴu te refu sécurité faaga i mbaxtaan toog no koy fo o kooroxe Ndour te ref ka ando naye roog moƴu sereer a soxla an adna fodatu maaga to i njeg kilifa sereer njeg xa ɓiy sereer den fop da ndef meke ando naye owey mene weke ndef pir a saq doole a leye a mbaago mbi sécurité nda im leya kelfa ke rek roog moƴu xu saqna teen o kiin ngir roog fo o tulerum rabdanen ken rek après comme ça ta waago jang ke ando naye te refu sécurité waaw o fogole sereer andame o technicien le a ɓi i nan giloox ke ando naye te refu a Nicolas Sarr rek te leyna Yaay Boy ina fogit Vous écoutez Témoin FM 107.0. wa simna asal ma korol ne xoyel biran sen xoy topa inno Facebook fe simna Ababacar Ndiaye kan Thiaroy dala ko roxe Ndour rek asal ma ko rek we nan gilo xala radio 107.0 anan gilo xanga dekak nof nan ten ne biran sen Philippe Diogoy Sarr din Paul Madine Jean François Yin la biran sen simna in wa Assemblée nationale da Lamine Bar Diouf Junior Lon Faye mexe simnang da Pape Mbado xay fo de bozigen soro nan gilo xa émission ne da salma korol makale no xe Léopold Boucar Ndiaye simna le PDG de Amadou Makhtar Mbow xaga ref Elwa Ibrahima Sarr Antoine Ngor Diouf yalo mbelo ngij Thomas Ngor Faye yalo ndo fano nguy nan gilo xa émission njoktor na radio 107.0 la fogole no mbambi 88 628 03 00
anda me waxtaan le fele bo mbage deg waxtaan le angoyta na nu mbaga ngoyt mbog no waxtaan le indal na asal mako roma kala no xel Amadou Latir Ndour ara consultant en sécurité ara fo bino sereer ñoo wacce reer ñoo danda ci reer 107.0 aca indaka toknel mbar Awa Diouf Seri As Mbaye Parcelles Assainies me xesim nga pa da bo jangi kene wo jegul simna ande Ndiaye fa selbe ñaadi me xesim na nun da ja Diouf Seri Awa yal ñaxar wecc rong fa Ablaye Ndiaye simna na ma ami yàlla njul bet da xam simna khalifa général fen basil ne Ibrahima Diouf Seri Dibo Ndior ndey dib fa Awa mexe simnang may sa Diouf Blaise wagiro ngo wej mbay Diouf xay boyo ene simna na ma may sa gay safa Eliman fa Ousmane Awa Diouf madame Philippe mexe simnanga paax a paax da le grand professeur Boucar Diouf me xey simna Sambou Sara le me o xey na gilo xala radio 107 na gilo xasal ma korale lay ne simna na ma Far Sar Sambou Siga Faye Seri Laxat Jaw me xey simna simna tewo mako xeno xeyel Fatoumata Dalana Diouf yal sikab lene simna na mam bio fe Issa Bigué da wetti mo Keba fa Cécile fo tam la nu ne nan gilo xala radio 107.0 nu mbag umbok no waxtaan le nu mbega 88 628 03 00 nu mbok fo waxtaan le waxe andone ter fo salma kora makale wa ngañ demba saro xay bo rogo me andone ter fo sikap Ngagne Demba Sarr simna nama Mamadou Diouf simna nama we def na retrouvaille fop simna we andone den defu le contingent 91 me xey simna nun nene ten na Abdoulaye Esbayine la dene xarit nun opok nun i invité wu Jak Ndour yàlla Ndour dala ndam simin naga kam groupe les 91 Jere Diatta xe simna xe andone ter fo Amadou Latir Ndour waga fo promotionnaire de no eta bo brigade de recherche Touba simna Mamadou Diagne fo andone waxe gendarmerie me xe simnang me andone asal ma korele bera maga fop male wine we nduga nof ke en parce que kem dawa no message amaya la dene yakane non ngoyit na 88 628 03 03 da o la xame waxtan le mo jodo in inan gilox pongo ci ten ñu njeriñ ya samo nana reften
joko njal fogole sere nanan giloxa in radio 107.0 iyon u fa asal makoro makle ne xoyel Nicolas Sarr talay in falay fa mak feke ne yay boy ele dak ni tokol no mbar kino kina waro dak no tokol no mbar la gidma ya nagay ber ka rek ndako sinna o ken roxe in andone in nguran mene wetanda nune tene Amadou Latir Ndour refo consultant en sécurité xey ko important na no sécurité foke fofuna e ngotten ke andone ter fu garde rapproché manam ne kina yogtel nda o ko rexe Ndour khator mela e kilifa serer ke amaya men kilifa fu refna wara wago yogel nda kam kilifa mayu ka andone parce que ka andone ka gesto xumayo no kay andone ci ki injig na fek fofé defak e da yon fo wina andone rog moju o ga anga den ko laye weke xam xam den mayeten we mbara weke we mbarel weke we ngañal to ko yakaramale est ce que garde reproché ka andone garde reproché ka andone kana gañayo ou bien ka o gañelo ndi xar ndi ko waro ñoxorel ndi ko waro famir warrel dibrel kaga fop est ce que kaga ref garde reproché Aliou au passage mais simna grand Djibi Faye douanier à la retraite xay Niakhar andi mo xay Niakhar wala xay Dakar mais xay envoyer xam message à encourager xam no keneke a fiya dal am mosalo xa keneke émission ne donc voilà donc protection rapprochée manam ko o lele refe activité pour jamarlo anda ken tax xaye oxe andone ka gaya o lengo xe o laka soxe danget dik we andone xu refna a jega xana gayang nu ngetanga to oxu refna a jang sécurité rapproché nu moske o ñoxor ndam anda ke o jangnel ke fondement fait no protection rapproché hop anda xaro couvrir o kino xe saqona o yogen évacuer in dikaga so yogen dadnin wala way dam taxam ten yogen so dadnin kaga reko jege sen ma andone no xam protection rapproché xano lele ñoxori no kam ga manam ke wina lay gros bras njol ke magin des fois o wet ngang gar nangam xacio sut xa nombo genox lay o kin duqiran ainsi de suite kaga oxu besa su ga ona ken rek ba god sax lay o xene jange keta fiya nene jangiran kan long me xator yif tenna jalla anda ke refna calel ke réellement ten ref ne wago na fi xaye bo jekkiro situation fan nan nene ken tax xaye in long xatore o janganga o xe andone xaye bon yoga Aliou xaye xan fexe bo xaye bon bisam xaye hôtel sax wala in bisin restaurant wa xan det bo an waxtu fen bisan we andone den war mu xetit maga a soɓanga to o xata wagirer na yo xaye ba fiya politique in le fata fi tout pour bata xet ma fo opposant fatu fi tout bo an ne andone naga wago retit xaye fatu xano fi fop bo an xaye o bisangan mais wago no o geko auto of dono auto of don ma o chauffeur of bo tiga jega o wago sutox na jam refe ma andone xaye ko waro sut ngangof parce que mission fe anda xaro ten def mi fe ne surtout ma Aliou no binne fo akid ma dak no fum dik acia fum fa xabayum fata d'accord it naga ba o bouton ma deg ba daro uma deg ka koy wegro o ñoxorel so faña o xawel to o ñoxor kange o bisanga a ñoq rek ten refe calel ka yaqoxa gati wa su toxten parce que o xe ñoxorta andiro ndax ten xupong pexe xaye koy wegiro o yoga so ñoxorel o yogata yogo kate kene ten ref xam fe ko ten ref ne wago na fi bo ba jeg situation fa andone xano ret bo waro o damrel kaga ref xam fe kene koy ten ref ke o jangka iyo nda anda ke jaxla na xamano cereer des fois o refo kino xa andone ko xota o xa andone roog moƴu a janga a yook
a jeg diplôme a sutor par exemple no école of Iyo. e a ref oxa andoona yee oxa andna calel ke yo Iyo. ndaa o layne koy Aliou Diouf xarite so in ngasondoor a kemrit maaga weke songang meke weke ngara murang xa muxun waagatiro ando xe andoona yee roog moƴu oxe ke sasaayo fo xe refeer na sasaay wo o bug o layne xaƴaam xa yoona fo oxe ke fi'a kene in ngasondooru no saate fe rime nangana to a jega xa andoona yee a waa burux ten kaaga jeganga ko o ɓaata ten no kiin xa ɓaat ka ten kene kene fop ka ɓisiidang no pyramide fene lew onga no besoin kaaga o xano ret bo waro an o kiinoxe jamono fu ta refna teen ke ta soxla'na xaye waaga ɗeetir fo waaga ɗeetir fo o kiinof o ande xaye kan coɗang exemple len président Ablaye Wade xaye xarituma garooga a bugo lay fo ten nu naaganga jak a jega geste na andoona yee ka fi'an kata layange carrément to lay ke kata layange mi bugimo lay fa Aliou a fiyangaan o laya Aliou we ci'amo ndik ta laya me a fiyangaan Aliou we xa'a kene président xarite so ten fa xooxum na lay kaay non xaƴi kiino xe nda bala ta xaƴa a ñaayna o vitre la a reta jab ke feñ ten quoi parce que calel jab ke feñ ten kata xaƴ kang fo ten pa mos ke fo ten xaye ta laltin nda wo fa xooxof ka soɓa o an ke andoona yee ten ref bëgg no kiinoxe no jamono faaga nu toloorna waaw allo radio Témoin FM 107.0 allo waaw allo oui wo ano fo ma xooyta allo oui radio 107.0 allo o xaaga ɓostoxa wa o koora i donc kene ref il faut an jamano fu refna teen ke ta bugna kene koy calelo kaga expérience o formation yo d'abord a ref expérience i a fiyangan koy kene o andangan ne refata coono ken tax i long me tige ne refa calel doole calel yiif a ref calel yiifo retta xaye o ɗeetanga kan ke taxna i longe xaye calel yiifo to calel yoogo fo dadin xaye o xatanga no point A reta point B ga o déplacer oxanga no point A rek anda xar yifa reta mi de xaye o kiina bu anga mosong xaye man waagumo reef fo xene bo dara cuqiran ref ke ye nam ñoxorit ka fo ke na sogan de mam waagan mo ɓek man waagumo reef bo andone ne andone nene yontum fo ten sutox naga saktoxit ka kene ref ten ref xam-xam fe a fiyangan koy wo o waccanga yiif le na xijanga koy ka fudnan no cerke mais refe ka andone ye xaye ko o reta rok no saal yoɗa yod tiganam o retanga ye ma frande e cungi bon gadoox tisetes ret fi to andiro me o doona a cafof mayu ten koy nena mbiya wena ngota den ana anda ten o ndik ne anda fop mais a anda ye meda ɓeka den tiga wa soɓa den ta ken tax wena ngoya den fop nero ga'a den xaye wero ga'a den mais wi nene xaye o janganga xaye ke jeg ina no fede faak kene ka jeg koy angle mayu ka andone a waga jangit ten parce que xaye waga danaka maintien de l'ordre mbiyogu o janganga maintien de l'ordre koy ka jeg kena le lisibilité il faut acteur ke wena ruspeta fo we andone denna ngaya den oxu refna ka waro ando kendof mais xaye wi nene andone den sax o xa ɗong o policier sax o ɗong e o policier ka jeg tenue a soɓanga xaye wena leye par exemple xaye o policier na a jalla fo tenue civile pour ɗik somo o arrêté a wala o arrestation ponctuelle ka andone xaye ko reta rek dama Aliou ko roka rek bala wiin we anda sax o policier yo damano lakas ka ten ref o waago jeg renseignement xaye manam xaye kam den gadala in way mene fat i ndaktoox mana comme ça a fiyanga wo fa xooxof xano waago lay o commandant of wala kene of lay ngor ke de o mbe mene nda ga mbugo laktoox mana a fiyanga équipe a cunka den ma kaga soom watel mais ke jegna a comme ne da laytuna affaire gros bras yo to o ɗeetangan jege o saaxo leng rek de naxa sax ɗaxeyo fop a jegu kene koy ten ref problème in xaye wi nene il faut da mbaago o sensibiliser el a mbaago ngayel bo andone kene musiba wa jeg ten parce que oxe andone jangiran a saqo ɗongum a nafno kiin ta xon
ata dono boyo tokum o xaaga 15000 kele o nga xator 15000 jange avocat million sax xana pangin taga o kona faga kono faga nda ke taxna a cangale faax koroxe ndour leyano ndiki parce que ka ref ka ando naye kano yoga o kino nda lenga jega koy bo ɗika jega nda anda ye o jangange so o xena xotang ande ke refna garde rapproché ten na commandé to yakarame o janganga wo fe ando naye wo ref garde rapproché wona commandé a client lo fi nene tanana non parce que ko len ka ando naye ko dona na dat ndiko o xe jangeerna wag dono lay ka dona na dat mene kena jega ten def ko o xena jangan xaye o ministre le jangonga kelfa o fo parce que kelfa o fo ten jangong ten patron of ten rabdam ndax kam calel ke wo ref spécialiste le wo awar nan giloox wo a waro nan giloox mais kene koy il faut andin lele o kiina gara ta o kiino xe leyonge moof ki ma ciño auto le mene war mo moof to ware moof maaga ki mais kene fop koy a soɓanga ko ref no école ko o leyele a fiyanga nene layti nene fiti nene to ande situation faaga fag xaye bo xa politicien ina xene parti politique in kene mais gana mbaro njega ga ne da njegta xa conseiller comme ne président jegta conseiller nene mais den gana mbaro njega xa conseiller en sécurité xaye da longe xaye kene ka jeg in lay Aliou Baret meeting nene na gara nene non Baret parce que mi ke ga uma ne wiine ngarit ka ga im rek o auto le waro na bis leng parce que refe auto lu ref na waro bis jegi ga im auto le waro na bis mais ga im datala andone fo ni wiine mbod ka ga im mene ma wagona ande xaye tiga jega nga waxan wago dadan ten bo o jeg jam wala bo bosso wala xaye meeting nene waro na fi detam a jega koy ke amne élément ke na ndoka ten meeting nene o fiya in sad anga xajen bo samedi fa nagara wala parce que a jega mayu ka ten ka ane waga no publicité to war no publicité waga no layit war no layit wara ret o ret to waro ret donc ka jeg élément mayu ka ando naye xaye o kiino xe a roka nga xaye no politique parti politique ke fop ga mbaro njeg xaye wa ando naye ga conseiller a den no walum sécurité xana fad koy bo we ando naye gara mbarango sax xano wag no lay o xene werango sax ɓisidil wa ando naye wala o ret wo faxo waɗankin wa ando naye a lerange calel ke da mbarna mbi pour a ngayin xana ngay naak parce que o kiin mboolo de ndefa anda ye o kiin mboolo koy roog moƴu fop na ndefa teen we ando naye roog moƴu sasayo we ando naye bandi yo parce que sax a jega ke nu leya no sécurité bandi a col blanc o kiina xe ando naye ka gar ka a lalong yiiw a saxo kurus a saxo kaala mbita sax costume fo cravate a gara genoox wagino andin donc ka koy a cango o gara nanga waxtaan le fop ke rimel teen te taxu mi kam leya ye o leng ne jega ngeluma simin bop même adol ka te refu no sereer we xoya sereer we fop a sinig bo a mbey da jeg o nanola ando naye yasam o nanole rokanga rek o refa rok teen xoya teen kilifa ke aussi parce que kilifa ke yakarama le oxu ando naye politique o fiya mbolo ga topong to kam mbolo na koy wagiro and til fo kuuƴ ndiki wene ando naye koy o xeke ka gara a yogang fo xena yogel o jeg anga ka ando naye xano doxnina den rek dox no xene xa lay koko ke lay ko guma o xe ando naye ten na yogel ten et kano lay nda mo soɓanga to o kiino xe ka gar koroxe Diouf to da mbaɗ ka koy wa ando naye a aqatoxat métier fe ba pare ken lang nene xaye tonton Waly fene rok ina xator yen i commencer a Waly ɗuɗam i xaye a jang ange ken ta jang na rof ref ko ge maga te refna o médecin le a jega sereer xa médecin kilifa sereer ko ando naye ɓe nan gilo xa in nan na ten nene professeur Boucar xaye a jang ange médecine o foge xana rok nel no hôpital xa tax koy oxe ando naye wo ko o leye xaye docteur Boucar xaye a bug anga oxa fiyuna oxa gayuna xaye xana tax ka tarata waɗik neta gestu o rena ba wagalo ɓek hôpital waaw degelo sax mais ku kiina jang na rek a mokɗin ɓeer ka maaga rek simna le général Khar Diouf teno anda ye oxa ando naye xa bug na sécurité yo a refo ɓiyo sinig teno a andan i félicité an au passage nda ndiki a salma koora maaka ke a maya meen a maya la ando naye mi kam bug a salma koora ke roog moƴu a jega ka ando naye i mofanga kooroxe Ndour kam fudan tene a jega ka ando naye kam reta certifié
ga'an adi ka andona ye kam loka kam Dakar ga'an kam loka mu refna kam Dakar xu refna micro a nega mbolo ka andona ye kam loka maga a jega ma andona ye kam fréquenter a maga a jega kam ga'a mi fi im sakke andona ye garde rapproché yo mais wo anda xamo kam deñ kumpa nda kaga doyiram kaga to koy mere on arrête im luxtok jegiro o daaw sax im luxto donc leyge koy il faut o faam il faut o fogole séeréer surtout kilifa ke in au moins dandamit xa ɓiyaxe séeréer we o ne o ɓiy séeréer fo keke buga calelof garem rabdanong o jangik kene bo pare andin ndax o feetola feet o waago yoogam mi tiga jega nga wo andu Fuuta yo wo andu a Sinigo o leyame ɓeeri mene barok mene nangam o ɗetangam im an ko o leyka nangam parce que ko waagiro fo kin mboole bo pare so raxa wiine nda yit o leyanga yo xeke koy roog moƴo jegimo daawola nan directement wo o garkiro torolo ɓayume inoxi mene a jega na o leytitan xaye ke waagonga kan i coɗangang exemple leng xaye ko xesate docteur Boucar ten damo gonle docteur Boucar ka fiya meeting professeur Boucar ka fiya meeting xaye ko gara rek da a njang base ke andoon a mbi a ndaaj estrade den affaire kene alors que refe ye xaye kan coɗang exemple estrade fe refe ye mu refna a ware par rapport fo waxtu fe ta fika meeting na fo meta fitel xay refe mu feluna a doon ka estrade kene kaga o xe jang na sécurité ten waag no an xe janguna long de lerong xena nap no xa ten de buganga nan a cang na lene fo sécurité kaga fop a jega ten kene ka jeg no protection rapproché ken lang nene ka jeg waxtu fa andona ye xaye par rapport fo heure fe ta fikel par rapport fo wiine andona ye den mbaru ngar ten kene fop ka jeg na andona ye nata disposer it kel xaye ten fa xooxum ma auto uma ref ka xa auto xene gi kene fop ka ref ka andona ye kata waajel o leng par o leng mais ko roxe ndur ke loyona a doyo waar de kon hôtel dal mete warna gare warano an mais warano ɓer anan to bo dara jega fuleerna sax kaga fop warano calculer bala kino xe reta a anda waxtu fe andona ye xaye tena waru sutox meeting na kene fop a jega waxtu fe andona ye tena waru ret heure fe andona ye tena waru moof ma xaye a soɓanga to a njuuma ba mbi estrade ne a jega waxtu fa andona ye waga te retta a jega ma andona ye xaye a meta moofa naga waga donit fo genarum naga mbagi do kene fof sécurité refe ko ay comité d'organisation de mais xaye ko ɗeta meeting ke xaye deggirom sax o koor xe parce que a jega ma andona ye bugimo ley gon sax a jega ka andona ye madanum o kiino xe yente gara mete ɓeerna sax ba fadide o leng andiran ana reta aussi o leng an ke mete ɓeer ka ba ret quoi to kaga a fal faxe anel no kiin mboolo quoi kene koy ten séeréer rem leyta a jega menam des ministres des directeurs de société des hommes de foule nangam wali jooma xoy xam ala xame le docteur de l'ANPS im nene xa jeune refto men xa jeune na mbuxa ana mbiya ku refna mais roog moƴu wara waago jeg des professionnels ka andona ye a mbarango ngeno parce que calel ke o jala mbit mbolo fe saqona tena lamitan maxey simnan directeur ANPS non ASP ten ASP Biram maxey simnan rencontré a nu miñe dara waran mo xur sax o kiino alame pandémie fe yo mais xana gar meke alay fo voilà o kiino paax roog moƴu mais comme ne leyoguma xator wiin nene fop kam o fogole yo xaye détail kene lang nene xaye xano kiin na den na nanine leye mais kene de an inum xaye o bu'angano o jeemangano sim xe andona ye ten na yogang xaye a waano ñako an ndi koy deggirom sax o koor xe ndur ga wene andona ye den ndefu kilifa Biram Faye in Tamsir in lakas wene we limma lim mene wene mbaru ngot koy ande caati ke den alenge wo de ga xongo yona fo diw ko jal ndax ko bugo jal da mbago sut koy ko den damit ka askan ne alenge am jangki kene o jangangan anda après afa wo faga jangona bo jega ten teranga of xano sax ten asir kaga o ndim le refa o feto la fet koy o leng gene men o leng saxe men o inortanga men wine mbago lexe ke Biram Lamine Diouf Lamine Mbar Diouf nangam de ngeno xoyote bo weke a mbago mbi kene kaga ndigilo ten kan Biram kan simnan parce que kel fayo fa an ne roog moƴu ka yelef ka mi an inum kan présenter elo ten ka leyame muñanin bo pandémie fe fa nene o xano gar mene ta ref o kiino xa yelefna o kiino xa and naye roog moƴu in pour in ga i nda re problème nata dalantaxam aussi a refo a yoonam o kiino paax daal kene ref ka marqué axama in dame koy o seereer nena waru nan ke yoxna fop koy ten ref anda me lakas we i andre nda nene soomo a fela xaye aussi ba ndokano yoqe da ande a jega fada ngestu ox rek in way meen maak fo ndeɓ i ndef o tokoor fo ndokoor kene fop oxey teen ka andona ye kana damta deno ka andona ye kana satkanda deno no calel den no activité den
waaw no kaga layon kore ko nduro refa ka andone ka jegna solo yo yam ga keke émission jotor ka refa xeto ma ko le andone o xeto ma ko len sarma ko rek yo dap ma ka refa jumaling fu ref rek wine ga cungan a cungtan na andone ko na mosna yo anda me kel fake o wenan gilo xa radio ke anda me facebook fe xaja sax tig masino nda we envoyer xame message a maya trop nan ten la wali jomin joralin le général kharin professeur boukarine den fop et o we mosaqino khatige nda ke bug mo wago lay rek anda ma le den fop o way nana parce que anda ke taxna émission ne ino ga ile ci sal fo ada ibla de o gimanga i anda akim serer o fetanga i anda o mbé serer nda koy xabi xa serer xen def na men andi kad ak toxna semaine neke passé na rek le docteur Lamine Diouf abere men ala yogo inno métier ke te def ka andone ka wago jirño serer xe o gar la inno ke andone tena yoga o kin taraf ka wago no serer ndi koy gaji ka andone koy o ko roxe ndur e te i mbaru ndog no fo ndox no fogole sereer nane gilo xa en a sinig bo a mbey kam saax le fo gila sax anda me waxtaan le fele sax a jega wa andone sax joti mo ne e den xan damba sanam parce que waxtaan le doye ne lay tonga ten no njel ben fa rek im lay koy ke duuf na no nak le fop xey ndore no kaw dirale nda xexe are anga ye koy ka jego na ka o doxna o fogole sereer nane gilo xam kam saax le fo gila sax ka o doxna kilifa ke andone o ne gilo xam parce que aussi émission ne mi feke na fiande yakar ime sax afada o miño yoxo mais im fiangan bo pare kilifa ke gango ya xam no téléphone anda ya ajiga wanu ne mom gad asna ko nakaden weke wo mo jaxama on den kenale la grande miette e mbare mba golay weke xa colonelo weke xa généraux yo nangam weke xa ministre weke away assemblée nationale e den fop denin biranin aji kel foka andone ganan giloxan mais o wayna giloxan koy aji ka andone on jiriñ wo Amadou Latir Ndour refo consultant en spécialiste en sécurité plus particulièrement garde rapproché sécurité yaaja yaaj xan inde ko deg waxtu falakas bit bes falakas fa andone xam dak ko xurten ima jom waxtan ten parce que ne tefodna o maago ko gara xaf rek e xajo ken dafa xaf nda anda male wage fak diko jeg nga ka o doxna fo gole ser nan ngi xam kam saxle fo gila sax doxnin kilifa kay andone o wenen gilo xam doxnin we andone gambugo akatok refna ayok xa doxin ka den o ɓeer maaga simno fogole tagawolo wax maaga yaam ke i ci enono waxtu ka fagida waaw ken layka ten ref adnan no kelfa in ke d'abord xeɗana den mu seereer a refna rek a ref no postum te ref xa colonel ina xe xeɗan den ref xa généraux au passage félicité a général Xaar xeɗan ta malin a muurlooxin fo fogum fo fog seereer fo adna fop xedana aussi xa officier ina xe fop xa kelfa in ke ça ref xa professeur que ça docteur que maak in we ando naye den def à la retraite o nan ne Djibi Faye fe ne uma xator waaw kene fop roga a moƴo a ceedo no wod a ceedo no xuuɗ kelfa ke koy ken la surtout we ando naye gata yo'nooxa no ka ando naye kata daaw no kene ino xa ɓi sereer i ndef ke leyoma o politicien xaye a soxla a o xana ɓatan yiif no kene refeye ka kina jeg kata mais ke andone ke o ɓaat ka no waaso o mexatona no sereer parce que ino ka i ndef ka jeg wa i ndefna kam Sénégal kene te jeg solo to i mbaro no saganit kelfa kene den ndef we andone soit den na utiliser a soɓanga to ga i mbugo nday no protection rapproché den def we ando den na utiliser a mboɓ ne i wa ando ne mboge dara fa in in leya den neke moƴna woor o pogo fa matong ten moƴu woor o xay ngoog o xeene xana waago an o ɓisangaan mbindof ref ke o xena riñ ka o cige nof ta yen parce que andaan to a ñoowaan a andaan xana ande o xene ref we ref fit nana wo même ba a arrêté an xana and nata fitan fo yiif parce que andaan donc mboɓ ne aussi we ando naye mbe meen in xatanga no kelfa ke no étudiant ke retum sécurité o buntula wetooxna yo ngir roog fada mbokatin fo ke da njanga xana jeg o buntula ando naye a wa feñta fa ando naye xana xup sax ke da mboog na lakas ka ten def we ando naye fog it we ando naye den ndef mene soit da ndef pire wala da ndef lakas njange kene ando naye dena mbiya kan xeɗa den da njeemo o matandoox a soɓanga to conseil yo a waage cooɗo den a soɓanga to formation yo a mbano njeg in gidma o fog seereer fop vraiment laye content nam no a karal ne garuma te ref ka and naye ka ref maak na mi parce que o soɓanga 17 heures bo 19 heures fop na seereer refum bien que a seereer laka no mbines koy mais ka ref ka and naye ka jeg solo
vraiment la disponibilité bo heure fo andone o fog seera soxla am rek i mbago moof na jam mbaxtanin et que i mbaxtaan na o njiriña waago sooxteen gidma nuun a paax waaw o koor oxe Ndour in way ngidmanga paax a paax laya fogole sereer nu nan gilooxogo émission Njoktoor meke no radio Témoin FM 107.0 e i ndalin oxa andoona yee koy te ref u Amadou Latir Ndour Amadou Latir Ndour a refa oxa andoona yee koy consultant yo en sécurité e leya nuun e koy i njeg o ɗayo maak ola andoona yee ke ta waxtaanitna meen yakarama le o nan xana reef teen e yakarama le we nan gilooxonoga in a nqota teen o njiriñ to yakarama le tamit a inooxanga meen xana njublooxa ɗeetkin e we andoona yee métier faaga a fela den da njangkin we andoona yee den ndefu a salma koor a maaka ke andoona yee den ndefu mene koy a den waaga fop aussi a ndefa wa andoona yee e roog moƴu a soxla ke andoona yee te refu sécurité donc yakarama le Amadou naga i mbika rek tagor im leya sereer we yasam roogo yaal oxe fiyane in jam kam leye kam jam ten fop a xeƴu ku kiina jeg ka to jegiro jam ku waagoona jeg xano jikooxin jikti ken jam yasam roogo yaal oxe fiyane in jam bo jumaling fene gara ndax roog fa jam. Vous écoutez Témoin FM 107.0.